Good morning and hello everyone and welcome back to my YouTube channel Mili Ronghangpi. Lasi pini abangke onghem damji pulo, onghem damde pusitame arji bang dingkluilo. Lasi pini arni abangke onghem kachedamji pulo, netum family det si kedamji pulo. Lapen non abangke netum aphansi nepei atum abangke dambom mon pulo. Ne lapen nebong bang hini pu ansi non abangke netum abangke bar ponpo pulo. Lapen dress abang chechange chelang, dress abang non chechange pon helang pulo. Lapen kedamji aphan abangsi ready pon nangpo. Lasi non abangke dress chechange lang, dress chechange tang-et pen lo pulote la-an le kadokave pusitame chingki pon thulo nangde, to tangte non alom so pen de ho. Finally non abangke dress chechange tang-etlo, lasi hem pen non abangke kebarpo pulo. Lasi kadokave atum anta nanglangdun rinti noi de. Labang nebong atum banghini lo. Hula ba kebi le hede pinso so bang. Lasi non abangke ne-ong atum arong nangle-etlo, lapen ne-ong akebi aphan kanghong nangjo, ajirpo hem si do tang ho, lasi vangvelang. Netum abangke non lapu inghongbom inghongbomlo, nephu lapen nebong banghini pu ansi non abangke kanghong ponlo. Non alom so pen le dak bar. Finally non abangke ne-ong hem nangle-etlo ya, lasi non abangke kesang thulo ya, lapen ning ning so so atum an ning ning. Oh, lake ong ong so so lo. Non hetan an lo jo. Pulang oi ong ong. Oke, ne hem aduti lo. Pulang ong ta. Di? Oh. Lu nani? Oh, ok, pik pik lo ya. Lasi non abangke broiler han tun ponbomlo jo, lapen men mechot lang, men lo pulote ne elong adim abang dam helang, an chocheng kosi elong adim abangke dampo pulo, lapen lapu kadokave atum an sitame lapu nangkelang abang chepaningding dano, lapen non han pamen pon-etlo pulote ne elong adim bar ponpo, kopi tong ne kelang dam ne he, lasi kadokave atum an pusitame nanglangdun rinti noi, kelang abang chepaningding dano de ha. Lasi pamo pen ne nangthanbomlo, ne han pamen-etlo pulote elong adim damji lapen nangpaklangji pu lahenlo jo, la Ganesh akumlin kesoi si ne nangkelang, lapen tangte chot lang, color abang hi helang mati di, lasi color hilo pulote langme-o pu di jo. Isi monit atum ta koson tong kesoi lo ne, kethek lo ne, lake chinine mati di. Isi arnam kepilo lahai ta, kesoi ta, labang kesoi abang lo nephu lo. Lasi lason akesoi pejat ke non te lang ketheklong, lapen kadokave atum ta theklongle atum an sitame lang rinti noi yo, Ganesh son tholo mati di. Isi arnam chardom nangpo, ili sitame koson tong kesoi theklongle mati di. Lasi ne pamo ne-ong ahem han pamen kang-etlo, lasi non abangke an kecho po tang ho, lasi ne kehanglo. Lasi non abangke an kecho dam aphansi kebar thupo pulo. To tangte lapu nanglangdunbom de kadokave atum an. First kangni abangke nephu lo, lapen sodung kangni abangke nebong kebisi lo, anke la chobom abangke ne ne-ong akebisi lo, anke labangke ne-ong akleng nepei chikli pulo, lapen sodung kangni abangke ne-ong asopo akebi lo, anke la choi kelok abangke nebong adakvam, lapen labangke neti asopo akebi, la hiap ot abangke nephi lo, anke labangke nephi akebi, anke la choi kelok ke neti aklengsi lo, la choi ke-ik abang ta nebong lo, anke la nepinu, nepinu sopi, la nening lo, anke la nepinu, la choi ke abangke nepei, labangke ne-ong hem nini lo, anke la nening soso. Teneng! Apa de? Damlo teneng? Mo vang de? Damlo de ang? De ang? Lasi ne-ong hem pen an ke non abangke nangbar-etlo, hem achedampo pulo yo, lapen hala ne-ong hem nini pusitame tovar abeng anai thon unlo, lapen la nephi akleng han abangke tovar abeng si thapon thotpo pulo gari abang, lasi tovar abeng si pasang kangpo, lake ahem hopo an mati di. Finally, non abang ke ne ong hem pen nangle-etlo jo, lapen kesang thulo, apor ta 8:30 lo, lapen kadokave atum an aphan sitame chorolo, athe neli video nanglangdun laplo pusi ning theponlo, lapen jongsi nanglitum sitame subscribe kelang atum sitame nang subscribe dunnoi, like ta nangpidunnoi, lasi mo next video along le ako chetong pon thurong nang, lasi non ke apor ta dolo, good night lo de ante ha.